Kuv xav hais peb los tias yog tus neeg tsis txawj xav nws thiaj li xav yuam kev xwb. Qhov koj ua ntawd nws yog ib qho zoo heev. Koj ua tau ntsej tau muag ces peb sawv daws tau ntsej tau muag, lawv hlub koj ces lawv hlub peb sawv daws txhua leej txhua tus uas yog Hmoob Amelikas thiab es kuv zoo siab thiab qhuas koj hais tias koj muaj lub peev xwm mus pab tau peb cov neeg nyob rau Thaib teb ntawd. Zoo siab tias koj kuj pom zoo thiab los tias kev ua li no yog kev uas txhawb lwm tus lub neej na. Yog peb yuav hlub Hmoob mas peb txhawb lwm tus lub neej kom nws zoo tshaj yus los yus txhob khib os, txhob txham khib li. Khoom kas no yog kuv thawj khoom kas xwb, kuv tseem mus tsim ob lub loo lias thiab, tseem ua ob lub loo lias rau me tub me nyuam Hmoob tib si kom uas lawv tau mus kawm ntawv nyob ntawm lawv zej lawv zos, txhob tau mus xauj tsev. Xus mus tias tom npab noj mas tsis muaj hoob siab ne yog, ces yog kawm, yog tias loo lias tsis txaus ces lawv tau mus kawm deb deb ces lawv taug kev mus ces kuv tias thaum kuv yau na, kuv 5 moos xwb kuv sawv lawm, kuv mus kawm ntawv deb deb tas zog li. Kuv tus npau suav yog kuv xav kom muaj lub loo lias ze nyob ntawm kuv lub tsev, kuv sawv tsis tos sawv ntxov ntxov es kuv mus kawm ntawv ces ib pliag kuv rov noj su tim tsev. Zaum no peb nqe lus thib ob, niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, lub 12 hlis vas thib 23 thiab lub 1 hlis vas thib 18, kuv tau hais ib co lus ib yam no hais txog Hmoob cov thawj coj kev coj noj coj ua. Tej lus kuv hais ntawd coob coob tus yeej xav hais kawg, tab sis zoo li ho tsis muaj tus kam hais, ces kuv thiaj tias kuv txiav txim siab hais cov lus ntawd, hais txog kev coj noj coj ua ntawm peb ib tug thawj coj ntawm Phuj Vaj Pov. Kuv hais cov lus ntawd tas los rau lub vas thib 18 tas no es Yeej Kib ho tuaj nrog peb tham me ntsis thiab. Ces yam li muaj tus tij laug professor no uas qhia ntawv nyob rau pem Fresno State no mas nws tau tuaj teb ib co lus, mas yam li cov lus ntawd mas nws kuj tsis tuav kuv npe, ces kuv kuj yuav tsis tuav nws npe thiab los, tab sis kuv paub tias nws kuj tias nws yog ib tug professor, ces kuv hu nws ua professor. Nws tsis tuav kuv npe tiam sis mas cov lus mas kuj zoo li yog hais ncaj qha rau kuv ntag, tiam sis seb nws ho puas yog hais tias ho tsis hais rau kuv los yog ho hais rau leej twg no thiab. Ho yog hais tias nws ho hais rau leej twg no ces nws yuav tsum hais npe rau tus ntawd thiab, es tus ntawd ho tau tuaj keb thiab. Ho yog hais tias hais rau kuv no ces cia kuv teb cov lus me ntsis, ho yog tsis hais rau kuv no ces cov lus no nrog huab nrog cua mus xwb os, tsis raug tus twg. Mas tus tij laug ua professor no mas kuv thiab nws wb tsis kheev sib paub os, tias kuv thiab nws wb yeej tsis muaj lub dab tsi yav tag los mus li. Kuv mas kuv tsuas yog ib tug pej xeem es cov coj noj coj ua, lawv ua qhov twg zoo los kuv qhuas, ho qhov twg tsis zoo los kuv tsis npog. Ces yog li no no ces tej zaum muaj tej txhia lawv ho tias hais tshaj heev lawm pob los yog li cas. Tiam sis cov nws ho nyiam nyiam yus hais los yeej muaj coob, ho cov hais tias ntxub ntxub yus los yeej muaj coob tib yam thiab. Tiam sis qhov ntawd nws yog qhov tseeb lawm ces yuav tau muab nthuav rau sawv daws paub. Mas qhov uas tus tij laug no tuaj hais mas kuv kuj agree nrog nws ntau yam na. Nws hais txog keeb kwm, Phas Nyas Npis Vom, Thaj Nais Phoo lawv vom los coj Hmoob es ib yam no ho sawv daws lub neej ho sawv ib tom li cas vom no los kuv yeej pom zoo tib yam thiab. Nws yuav hais ib yam no qhuas Thaj Nais Phoo lawv npaum li cas los qhov ntawd yog nws lub perspective, nws lub viewpoint, peb yeej tsis tawm tsam. Kuv ho yuav qhuas yam puav tsis qhuas yam puav los qhov ntawd yog qhov kuv pom. Nws ho qhuas heev heev los qhov ntawd yog qhov nws pom, nyias yeej muaj nyias xiv hais. Tsuas yog hais tias zoo li nws make ib qho mistake me ntsis mas nws tsis stick rau qhov uas subject matter, nws qhov content ntawm lub speech. Tiam sis nws ho tsis focus rau qhov ntawd li, nws cia li ho los attack xoj tua personal ntawm kuv no mas kuv xav tias nws off subject me ntsis lawm. Mas yog li yuam kev yog qhov tias, yog hais tias lub topic yog qhov twg, subject matter qhov twg mas peb yuav tsum focus rau qhov ntawd xwb. Yog tias nws disagree rau kuv cov lus, nws kuj yuav tsum tias kuv disagree qhov no, nws kuj hais nws sab tuaj ib yam luag tej America lawv debate xwb, nyias hais nyias sab tuaj. Tab sis txhob mus cem ib tug, txhob mus hais ib tug neeg personal. Mas qhov kuv hais tias uas personal no mas kuj yog hais tias nws los hais txog neeg tsis muaj laj muaj kam ua. Nws hais txog neeg uas ib yam no uas niam tsiv rau ub rau no es los nrog nyob neeg lawv peb nyob rau hauv Fresno. Nws hais txog cov neeg hais tias tsis muaj credential dab tsi es ho yuav los hais tej yam zoo li no. Tej zaum tij laug koj kuj tsis paub kuv zoo. Thaum xub thawj kuv los rau lub zos no, thawj thawj los, thawj xyoo kuv los no mas economy phem heev na, ces yeej tsis muaj hauj lwm os. Ces neeg yeej pom ib yam no tsis yog kuv ib leeg tsis muaj hauj lwm os. Zej zog poob laj kam tas yeej tso vaj tso tsev pawg lug. Leej hais tias hauj lwm thiab tsis muaj hauj lwm no, nws tsis muaj xuaj kiauj khoob txog ib yam no leej leadership. Tsis maim khuam hais tias ib tug neeg twg tsis muaj hauj lwm es Obama cia li tsis nav thwm nws los nws tsis muaj seat yuav mus liaj tus no. Nws tsis muaj li ntawd na. Mas yog li no, yog koj hais txog leej tsis muaj hauj lwm xwb no es ib yam no ces kuj thwm hais tias koj no yog ib tug professor uas saib cov neeg tsis muaj hauj lwm, cov neeg poob kam, cov neeg noj SSI, cov neeg ib no raug lay off no ces cov no tsis muaj nqi dab tsi tas lawm. Mas yog li no no mas tej twg twg muaj laj kam ua tsis muaj qhov no tsis muaj xuaj kiauj txog leej hais tias kev coj noj coj ua ntawm cov thawj coj. Tiam sis koj tsis paub, kuv yav thawj xyoo kuv los, kuv mus qhia ntawv nyob rau international nyob rau Thaib teb, kuv mus qhia physics, lej, Askiv. Kuv los txog economy down, kuv nrhiav tsis tau hauj lwm thawj xyoo mas tiam sis tom qab kuv kuj nrhiav tau, kuv kuj ua kuv business lawm. Kuv kuj mus kuv vaj kuv tsev kuv nyob khov kho. Yog koj ho tsis tau txog kuv vaj kuv tsev, kuv tuaj xyuas kuj tau, tuaj nrog kuv noj barbecue tau mas. Tsis muaj teeb meem dab tsi na. Rau qhov kuv tsis thwm leej uas yog cov yam no hais leej personal no mas kuv thwm tias tus ntawd tsis to taub los yog kuv li hais tej zaum nws tsis nco qab tias nws yog ib tug professor xwb. Tej zaum nws hais tej ntawd kuv tsis thwm. Tuaj nrog kuv noj barbecue tau, tuaj xyuas kuv vaj kuv tsev tau na. Dhau qhov ntawd uas ho los hais txog leej hais tias, o, ib cov neeg no mas los nrog peb nyob hauv zej hauv zos no mas uas ib yam no ho los hais tej lus zoo li no. Leej hais tias yuav mus ib tug neeg no nyob Amelikas teb no, peb muaj freedom of choice, yuav mus nyob lub zos twg peb mus tau saib yom. Ho yuav hais tias cov neeg no los nrog peb nyob no, hais cuag li uas nws yog lub tswv zos ntawd, nws ua tswv ntawm lub zos ntawd, kuv los nyob ces txhaum, cuag li kuv los nyob es txhaum. Leej hais tias chaw yuav nyob rau qhov twg, pheej thib qhov twg, teb chaws no luag muaj freedom. Tej no qhov chaw nyob nws tsis muaj xuaj kiauj txog ib yam no uas kev coj noj coj ua. Kuv tseem nyob qhov twg, tus Amelikas citizen no nws tseem nyob qhov twg los nws yeej muaj cai pov npav tau xaiv no, nws yeej muaj nws lub voice. Es ho yuav hais tias nyob li kuv tus no los nyob rau hauv Fresno no ces cuag li txhaum nws. Tej no kuv kuj tsis tau pom hais tias ho yuav txhaum leej twg. Yog hais tias nws ho xav tias kuv los nyob hauv lub zos no es txhaum nws lawm no los nws kuj mus petition rau cov court ntawm no seb lawv puas evict kuv tawm xwb mas, puas ua tau ntawv rau kuv tawm seb. Nws kuj mus ua ib daim ntawv tias tej zaum tus Nyiaj Tsam no los nyob no mas phiv kuv txhaum kuv lawm, es mus nrhiav nom tswv twg twg ho pab xiam daim ntawv ntawd hais tias kuv pom zoo li koj pom ntawd, Nyiaj Tsam los nyob no mas phiv lawm ntawd es muab nws tawm. Kuj ua tau li ntawd ces kuv yog tus swb xwb mas. Dhau qhov ntawd ho los mus hais txog ntawm qhov hais tias leej uas credibility, es ua cas cov neeg tsis muaj credibility no ho yuav los hais tej cov lus zoo li no. Pas tas kuv nyuam qhuav hais tias action speak louder than word. Tej zaum nej twb pom nej twb paub lawm. Hais txog qhov no no mas kuv xav tias tej zaum tus tij laug professor no nws tsis nco qab tias kev hais lus protect nyob rau hauv US Constitution Amendment 1. Kuv muaj tsab amendment nyob ntawm no kiag. Nws hais mas yuav tsum yog muaj credential. Cov neeg no tsis muaj credential los hais lus. Cia kuv nyeem rau tsab constitution, nws yog ib tug professor, kuv xav tias nws yuav tsum paub dua kuv. Tiam sis ntawm no mas tsab Amendment 1 no mas nws hais no, Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof or abridging the freedom of speech or of the press or the right of the people peaceably to assemble and to petition the government for a redress of grievance. Tsab Amendment freedom of speech, religion, press nws xaus li no xwb. United States Constitution tsis tau hais ntxiv mus tias yuav muaj ib co credential ntxiv. Mas yog hais tias nws pom hais tias yuav tsum muaj credential ntxiv no mas txhais tau tias nws pom hais tias tus amendment no yuam kev lawm, tsis thwj lawm. Yog li ntawd no mas nws yuav tsum mus toj xub xab pha Congress tias kom ntxiv credential rau hauv Amendment 1 no es ntxiv tias muaj credential no es seb credential yog dab tsi. Nws yuav tsum mus toj xub US Congress es ntxiv cov credential rau hauv. Yog nws ntxiv tau qhov no rau hauv ces kuv cia li nyoos los cia li pe xwb las yog ntxiv tau qhov no na. Tiam sis tsis muaj nyob rau hauv no. Kuv xav hais tias tej no tus tij laug no nws yog ib tug professor, nws yuav tsum paub lawm. Yog hais tias nws ho tsis paub qhov no no ces tag kis nws mus qhia ntawv cia me nyuam lub xis qhia nws me ntsis tso, es nws ho mus ua me nyuam lub xis ib nyuag pliag. Kuv xav li ntawd. Mas yog li no uas thaum no ho tsis hais tias hais txog dab tsi ces dab tsi xwb, kuv cov lus kuv hais lub vas thib 23 lub 12 hlis thiab lub 1 hlis thib 18, kuv tsis tau tuav ib tug nom tswv Hmoob twg npe, tsuas yog hais tias peb hais txog ib yam no uas State Department tid lawv tau uas txwv txiav kom lawv txhob ua lawv tej hauj lwm. Tab sis nws los tus los nug tus tij laug professor no mas tus nug hais tias ua yog li cov uas qub nom tsis hais nais npab tas xeem, nom tswv mus txog rau cov colonel tib si no, cov no ne nim no ho tsis hawm Vaj Pov lawm es pw tom tsev xwb es tseem ho thuam Vaj Pov thiab ne, cov no ne ho yuav zoo li cas? Tus tij laug professor no tseem teb hais tias, cov no yuav npam lauj, yuav npam.